Cath Davies dwi, a dwi'n gweithio fel cyfarwyddwr casgliadau ac ymchwil yn Amgueddfa Cymru. Stephanie Roberts ydw i, a dwi'n gweithio fel curadur celf hanesyddol yn yr Amgueddfa Genedlaethol yng Nghaerdydd. Mae Celf ar y Cyd yn partneriaeth eitha unigryw rhwng Amgueddfa Cymru, Gyngor Celfyddydau Cymru a Llywodraeth Cymru. Roeddwn i gyd wedi bod yn paratoi y prosiect ers llynedd, ond wrth gwrs eleni yn y Gornwyn, roedd rhaid i ni ail feddwl sut o'n i'n mynd i mynd ati i gyfleu Celf ar y Cyd. Nath e digwydd rili fel ymateb i argyfwng Covid. Mae'r casgliad celf sydd gyda ni yn yr amgueddfa, mae fe'n eiddo i bawb yng Nghymru, ond falle bod y teimlad na o perchnogaeth ddim hynner mor gryf a beth dyle fe fod. Felly, oedd y meddylfryd tu ôl sawl un o'r prosiectau oedd i symud y llais curadigol o y grŵp bach yn yr amgueddfa, falle symud e mas i bobl dros Cymru yn chymunedau wahanol ledled Cymru. Y prosiect cyntaf dechreuon ni o dan ymbarel Celf ar y Cyd oedd yr prosiect Celf yn ysbytai, a oedd hwn yn ymateb i sawl ysbyty oedd wedi cysylltu â ni. Felly wnaethon ni gweithio gyda byrdde iechyd o gwmpas Cymru, yn gweithio gyda nhw i ddethol delweddau o'r casgliad cenedlaethol, o'r casgliad celf, i fynd i fyny yn yr ysbytai maes newydd, fel bod gan pobl rhywbeth sydd ddod â rhywfaint o lliw a rhywfaint o bywyd i'r amgylchedd, sydd rili yn gallu bod yn lle eitha diflas i fod. Felly beth ni wedi bod yn gwneud yw ymgysylltu gyda'r staff a'r doctoried ym mhob un o'r ysbytai hyn, i ofyn iddyn nhw beth maen nhw'n meddwl fydd yn gweithio, beth sy'n bwysig iddyn nhw. Felly oedd Bwrdd Iechyd Hywel Dda wedi dod yn syth ato ni a just gofyn beth oedd y posibiliadau. Felly, o'n i'n hapus a falch iawn bod ni'n gallu ymateb, a oedd y prosiect cyntaf ni'n gymarol syml. Wnaethon ni dewis rhyw 20 o luniau, tirluniau gan artistiaid o'r ardal neu tirluniau o'r ardal, pethau oedd yn gallu cynnig cysur i staff ac i cleifion oedd yn dioddau yn yr ysbyty maes. Mae celf yn helpu ni cofio pwy ydyn ni ac o ble ni'n dod, ac yn helpu ni ymgysylltu nôl gyda gwraidd o beth yw ei fod yn fyw. Er enghraifft, gyda ysbyty y Seren yn Mhen y Bont, beth oedd yn dod mas yn rili gryf, oedd y staff eisiau gweld gweithiau oedd fel link gyda'r gymuned a gyda'r ardal lleol. Ail ffrwd Celf ar y Cyd yw Celf Cant, sydd yn rhedeg ar hyn o bryd ar gyfrif Instagram Celf ar y Cyd. Beth yw yn y bôn yw cyfleu'r cyhoedd i gyradu arddangosfa ei hun. Felly yn lle bod ni fel curaduron yn dewis detholiad o weithiau celf, yn gyfle i'r cyhoedd i ddweud wrthyn ni beth sy'n bwysig iddyn nhw a pa weithiau celf diddorol gandyn nhw. Oedd yn bwysig iawn mai brosiect ddigidol oedd hyn, achos yn amlwg dyn ni ddim yn gallu mynd i fewn i'r amgueddfa ar hyn o bryd, felly does na ddim gysylltiad uniongyrchol gyda'r casgliad gyda ni rhagor. Felly mae'r prosiect ar Instagram @Celf ar y Cyd, a fyna gewch chi weld detholiad o 100 o weithiau celf. Felly be wnaethon ni oedd ddewis cymysgedd o weithiau oedden ni'n gwybod sy'n boblogaidd dros ben, a oedden ni'n gwybod sy'n ser y casgliadau, ond hefyd cymysgu nhw i fyny gyda gweithiau sydd falle yn llai gyfarwydd. A beth ni'n gwneud yw ni'n gofyn i'r cyhoedd i fori trwy'r weithiau celf ar Instagram ac i bleidleisio am pa weithiau celf sydd o'r ei ganddyn nhw. A'r bwriad wedi'r pleidlais yma yw bydd gennym restr o 30 o darnau celf yma. A bydden nhw'n cael eu arddangos yn yr Amgueddfa Genedlaethol yng Nghaerdydd ac hefyd yn oriau eraill o gwmpas Cymru. A'r trydydd ffrwd yw prosiect Canfas, cylchgrawn ar-lein sy'n cael ei gynhyrchu gan grŵp o pobl ifanc sy'n cydweithio gyda'r amgueddfa, felly y cynhyrchwyr Amgueddfa Cymru, a nhw sy'n cymryd y cyfrifoldeb ar gyfer creu cynnwys, nhw sy'n dewis pa pynciau maen nhw eisiau trafod. So, lansio mis Hydref fydd rhifyn cyntaf Canfas, a thema Hydref bydd bywydau diobwys am resymau amlwg, a wedyn bydd y rhifyn nesaf yn edrych ar iechyd a lles yng Nghelf. Ond hefyd mae yna gyfle i eto bod ni'n gofyn i'r cyhoedd hefyd i cyfrannu i'r cylchgrawn. Y pwrpas fan hyn yw gallu siarad am celf mewn ffordd wahanol, bod pobl gallu symud tu hwnt i'r wal curadigol, i'r wal yr amgueddfa, a siarad yn y ffordd maen nhw'n teimlo cyffwrddus, falle ymateb mwy personol am y celf, falle heri
clirio, gofyn cwestiynau mewn ffordd sydd ddim cweit mor traddodiadol. Felly ewch ar Instagram, Celf ar y cyd, pleidleisiwch am eich hoff darn o gelf a cadwch olwg hefyd ar wefan Amgueddfa Cymru am fanylion am ein cylchgrawn ar-lein canfas. Wedi'r cyfan, eich amgueddfa chi yw i. Helo. Croeso a diolch yn fawr i chi am ymuno ni heddi. Stephanie Roberts ydw i a fi yw curadur celf hanesyddol Amgueddfa Cymru a yn ymuno fi heddiw yw Carys Tudor ac Esyllt George. A hoffech chi gyflwyno chi? A fi gynta. Carys. Carys fi yw curadur ddigidol Amgueddfa Cymru yn gweithio yn yr adran gelf. Bore da, Esyllt Dwi, fi di cydlynydd celf a iechyd efo bwrdd iechyd Cwm Taf Morgannwg. Gret, diolch. A dyn ni yma heddi i drafod prosiect celf ar y cyd i'r amgueddfa neu celf drwy Covid. A mae'r fideo nawr ni'n newydd rhannu, gath hwnna i recordio dros flwyddyn yn ôl nawr. Felly mae lot fawr wedi digwydd ers hynny ac mae'r prosiect wedi symud o nerth i nerth. A'r bwriad heddi yw i rannu jyst rhywfaint am un profiadau personol ni o weithio ar y prosiect hyn. A os oes unrhyw un yn gwylio'n fyw, mae yna gyfle i chi ofyn cwestiynau os ych chi moyn. Jyst rowch chi yn y blwch Q&A ac fe ddewn ni atyn nhw ar y diwedd. Ond jyst i roi trosolwg eto o'r prosiect, felly partneriaeth rhwng Amgueddfa Cymru a Gyngor Celfyddydau Cymru yw Celf ar y cyd, gyda cefnogaeth Llywodraeth Cymru. Ac fe ddechreuodd y prosiect yn haf 2020, felly dros flwyddyn yn ôl, a hynny mewn ymateb uniongyrchol i argyfwng Covid. Felly mae'r pandemig yn amlwg wedi bod yn her anferth i bawb, Mae wedi troi bywyd ni i gyd yn benni weired. Ac mae hynny wedi bod yn wir i'r sector amgueddfeydd. Felly mae dros 95% o amgueddfeydd ledled y byd wedi gorfod cau drysau trwy gyfnod Covid. A mae hwnna'n amhariad anferth i'r sector. Falle'r amhariad mwyaf erioed i taro'r sector, a mae wedi cael effaith mawr arnyn ni fel staff ac ar y math o waith ni'n wneud fel amgueddfa. Nath Covid trawsnewid yn gyfan gwbl y ffordd i ni fel amgueddfa yn gweithio. Felly roedd lot fawr o staff yn amlwg ar ffyrlo. Lot fawr o staff yn gorfod gweithio o adref am y tro cyntaf erioed. Ac yn fwy na dim, doedd na ddim cysylltiad uniongyrchol gyda'r casgliadau gyda ni rhagor. Oedd na rai staff yn parhau i weithio yn yr amgueddfa, ond grŵp bach. So rhan fwyaf i curaduron, oedden ni yn gorfod gweithio o adref, ac oedd hwnna'n rhywbeth anodd iawn i ni, achos ni fel arfer yn gweithio gyda casgliadau ac o fewn yr adeiladau sydd gyda ni. Ond yna Covid hefyd gorfodi ni i ailfeddwl beth yw flaenoriaethau ni fel amgueddfa, felly beth sy'n bwysig i ni, beth yw rôl yr amgueddfa mewn cyfnod o argyfwng, a hefyd beth yw dyletswydd ni fel sefydliad cenedlaethol i helpu cymunedau ac i helpu unigolion i math o digymod gyda'r newidiadau mawr sydd wedi effeithio arno ni i gyd. A nid dim ond ynghyd â Covid, ond hefyd o ran bywydau diobwys. Oedd hwnna'n rhywbeth oedd wedi digwydd eto haf ddiwethaf a gath hwnna effaith mawr arno ni hefyd. Ond dwi'n meddwl ar ben hynny, mae Covid wedi bod yn agoriad llygad i ni, i bawb o ran rôl celf a'r celfyddydau i helpu bobl trwy cyfnod o argyfwng. Dwi'n gwybod oedd lot fawr o bobl wedi troi at celf am adloniant trwy'r clo mawr. Ond hefyd yn fwy na hynny, dwi'n meddwl bod celf wedi chwarae ran yn estyn o fath o cysur a rhoi gobaith i bobl trwy Covid. Felly mae wedi bod yn gyfnod ansicr iawn, ond hefyd yn gyfnod arbrofol, wedi ein gorfodi ni i gweithio mewn ffyrdd
newydd ac i gweithio mewn ffyrdd mwy creadigol. A dyna lle rili o ddath y prosiect Celf ar y cyd. Fel ych chi wedi gweld o'r fideo, prif bwrpas Celf ar y cyd oedd i arbrofi gyda ffyrdd newydd o ddefnyddio'r casgliadau a'r casgliad celf yn benodol mwyn cefnogi chymunedau ac unigolion drwy gyfnod Covid. Ac o ran y broses, mae'r syniad hyn o cyd-greu a cydweithredu a cyd-guradu wedi bod yn ganolog i'r prosiect. Felly, dim jyst staff yr Amgueddfa sydd wedi bod yn gyrru'r prosiect, ond mae wedi agor posibiliadau fyny i ni i weithio gyda partneriaid cymunedol ac gyda cymunedau ac unigolion i greu cynnyrch newydd. So mae lot fawr o gydweithio wedi bod gyda'r byrddau iechyd. Enghraifft, so ni wedi gweithio gyda 6 bwrdd iechyd dros Cymru, a dyn ni newydd ddechrau yn ei gysylltiad gyda'r seithfed nawr, felly pob un wedi cael ei ticio off. Mae lot o gyfleoedd wedi bod i bobl ifanc i gymryd rhan, felly cynhyrchwyr Amgueddfa Cymru, ac mae nhw wedi bod yn rili brysur yn gweithio ar cynfas, sef cylchgrawn celfyddydau weledol sy'n ddigidol. Ac mae'r prosiect hefyd wedi creu cyfleoedd i artistiaid ac i awduron ac i gerddorion i creu gwaith newydd. Felly mae yna cyfres o gomisiynnau wedi bod hefyd. Felly mae'n brosiect fawr, mae lot fawr o elfennau gwahanol wedi bod i ni. A does dim amser dyn ni heddi i drafod pob un, ond yn bennaf ni'n mynd i ganolbwyntio heddi ar 2 prosiect, sef Celf mewn ysbytai, a wedyn ni prosiect 100 Celf. A jyst i'ch atgoffa chi, os oes gan unrhyw un cwestiynau, jyst popiwch chi yn y blwch a ddewn ni atyn nhw ar y diwedd. Felly Esyllt, dwi am roi at y tîm gyntaf, achos ni wedi bod yn cydweithio'n rili agos ar brosiect i cyflwyno celf i ysbyty'r Seren yn Pen y Bont. A ysbyty maes dros dro yw ysbyty'r Seren. Fe gafodd ei adeiladu yn arbennig ar gyfer cleifion Covid. A dwi'n meddwl ddath yr ysbyty maes mwyaf prysur ym Mhrydain, ond dim ar gyfer pobl sy'n ddifrifol sâl o Covid, ond ar gyfer pobl sy'n gwella, so fatha rehabilitation yw o beth fi'n deall. A dwi'n meddwl dath ysbyty'r Seren yn adnabyddus iawn, achos mi wnaethoch chi cyflwyno model holistic o edrych ar ôl y cleifion dan arweiniad Dr Lisa Thomas Emrys. Felly, wnaethoch chi meddwl tu hwnt i'r meddyginiaeth a'r triniaeth meddygol a creu amgylchedd lle roedd celf a creadigrwydd a'r celfyddydau yn rili ganolog i profiad y cleifion a profiad y staff heddi, a hynny mwyn cefnogi lles ac i cefnogi iechyd. A dwi'n gwybod Esyllt nes i chwarae rôl mawr yn hynny. So ni jyst yn meddwl i ddechrau, allai di jyst dweud ychydig am dy brofiad di Esyllt o weithio yn ysbyty'r Seren, a sut nes di ddefnyddio casgliadau celf o'r Amgueddfa yn dy waith di? Diolch Stephanie. So oedd yn brofiad gwych gallu gweithio mor agos efo'r Amgueddfa Genedlaethol ac efo Stephanie yn ysbyty'r Seren. Ac oedd o'n brofiad diddorol iawn i fi yn ganol Gofid, Covid, yn ganol y teimlad o anobaith oedd o gwmpas. Be wnaethon ni wneud yn y bwrdd iechyd oedd defnyddio ysbyty Covid, fel oedd pobl yn dod dros y salwch cyn iddyn nhw digon da i fynd adre, o defnyddio'r awyrgylch yma fel awyrgylch creadigol i ddod â bobl at ei gilydd, i ddefnyddio celf yn ganolog, fel yn geiriau Dr Lisa Thomas Emrys, yn hytrach na celf mewn ysbyty, oedd o fel ysbyty mewn celf.
So wnaethon ni weithio yn penderfynu am amrywiaeth o waith celf i ddod fewn i'r ysbyty, rhoi y gweithiau celf i fyny yn yr ysbyty, a gwneud fel llwybrau celf oedd yn golygu bod y cleifion a'r staff yn gallu mynd o gwmpas yr ysbyty, gweld y celf a bod hynny yn bwynt o siarad a bod yn bwynt o ysbrydoliaeth hefyd. A wedyn be oeddwn ni'n wneud yn ogystal â hyn fel cydlynydd celf a iechyd, o'n i'n gweithio fel tîm efo tîm o artistiaid oedd yn rhedeg gweithdai i'r cleifion hefyd. So gweithiau yn uniongyrchol i wneud efo'r celf, enghraifft ffotograffiaeth David Hearn, oedd yn ffotograffiaeth o lluniau o'r cymoedd, ac oedd o'n bwynt siarad i'r cleifion, a pwynt iddyn nhw feddwl am bethau positif yn eu bywydau hunain a'i bywydau yn y cymoedd. Oedden ni'n defnyddio ffurfiau gwahanol o gelf, so yn ogystal â celf weledol, yn defnyddio ysgrifennu creadigol, cerddoriaeth, symudiad creadigol. So lot o ffurfiau gwahanol oedd yn rhoi ysbrydoliaeth mawr i'r cleifion. Dyna'r adborth wnaethon ni gael gyn y cleifion a'r staff. A wedyn ar y funud, da ni'n ymgysylltu hyn hefo posibiliadau a wedi'r cleifion mynd yn ôl i'r gymuned, so wedi iddyn nhw fynd adre i ailgysylltu efo'r math o ddiddordebau creadigol nathon nhw ddechrau yn yr ysbytai. So profiad gwych. Mae hwnna'n lyflu bod nhw'n mynd ar profiadau adref gyda nhw a falle bod y profiad yn yr ysbyty yn ysgogi rhyw fath o ffordd o gyflwyno celf i bywydau nhw pob dydd ar ôl hefyd. Mae hwnna'n wych. Beth sy'n ymddiddori fi yw y syniad hyn o, fel nes i sôn, ysbyty mewn oriel yn hytrach na celf mewn ysbyty. Dyna'r ffordd wnaeth chi edrych ar y prosiect yn ysbyty'r Seren. Ond beth sy'n rili diddori fi yw pam fod celf yn cael ei ddefnyddio mewn ysbytai. Achos dwi'n meddwl, dyn ni gyd yn gyfarwydd gyda'r syniad bod cael rhyw fath o waith celf ar y wal, boed hynny yn ein cartref, neu mewn ysbyty, neu mewn unrhyw math o adeilad. Fi'n meddwl bod ni gyd yn gallu deall sut mae celf yn gallu bywiogi amgylchedd. Ond mae'n creu rhyw fath o amgylchedd mwy croesawgar a mwy gyfforddus. Ond i fi beth sy'n rili diddorol hefyd yw bod y lot o waith ymchwil sy'n dangos bod cael celf mewn ysbyty yn gallu cael effaith ar y corff. So mae'n gallu helpu'r corff i wella o salwch. A i fi mae hwnna'n rhywbeth pwerus dros ben. So mae ymchwil yn dangos bod gwaith celf yn gallu lleihau iselder a gorbryder. A dwi'n gwybod mae lot o bobl, os ydych chi wedi gwario unrhyw faint o amser mewn ysbyty, dwi'n meddwl bod chi'n gallu deall bod gorbryder a iselder yn gallu bod yn broblem mawr. So mae'n cael effaith tywel i'r meddwl. Ond mae hefyd, mae rhyw ymchwil wedi profi bod celf yn gallu lleihau faint o meddyginiaeth poen sydd angen ar bobl, ac yn gallu hefyd lleihau faint o amser sydd angen iddyn nhw aros yn yr ysbyty. So mae'n rhywbeth pwerus dros ben, a ni jyst yn meddwl o dy brofiadau di, pa effaith wyt ti'n meddwl bod cael celf yn yr ysbyty, yn ysbyty'r Seren, wedi cael ar y cleifion yna? Wel, fel o'n i'n deud, eithon ni adborth mor positif gyda'r cleifion, fel rei o'r brawddegau dwi'n cofio clywed oedd, dyma un o profiadau gorau dwi wedi cael erioed na ddyn person ddeud. Lot o bobl yn deud, mae hyn wedi gwneud gwahaniaeth mor positif i'n iechyd i, i'n lles i. O ti'n sylwi, o ti'n sôn am corff, Steff. So o'n i'n sylwi ar cyrff y cleifion yn bywiogi, ti'n gwybod, i llygadau nhw, y ffordd oedden nhw'n trafod i bywydau, y ffordd oedden nhw'n gallu hefyd ymddiddori
a siarad efo'i gilydd. So oedd yn dod â pobl at ei gilydd o'n i'n teimlo. A eto, fel creu ffrindiau hefo pobl eraill sy'n gwybod sy'n rhan mor bwysig o lles a iechyd. Fel bod pobl yn mynd nôl i'r cymunedau, oedd fel syniad, mae yna ffurfiau o creu cymdeithas ar ôl Covid. A yn fy ngwaith i fel cydlynydd celf a iechyd, dwi'n hefyd yn therapiwr drama. So dwi wedi edrych lot i mewn i sut mae celf a ffordd creadigol o weithio yn gallu helpu iechyd meddwl a hefyd fel rhan o hyn. Os dyn ni'n edrych ar y ffurf holistig mewn bywyd, mae'r corff a'r meddwl yn cydweithio gyda'i gilydd, so mae yn helpu y corff hefyd. Fi'n cytuno, mae'r cysylltiad rhwng y corff a'r meddwl yn bwerus dros ben ac yn rhywbeth dyn ni ddim wastad yn meddwl amdano fe gymryd y dylen ni. So, o feddwl am hynny, mae diddordeb gen i achos wnaethon ni cydweithio, cefnogi ti rili, ti nath y gwaith, wnaethon ni cefnogi ti i greu taflen gweithgareddau oedd ar gyfer y cleifion i ddefnyddio wrth i helpu nhw ymgysylltu gyda'r celf. Ac oedd hwnna'n broses rili diddorol i ni o ran sut yn ni'n ysgrifennu am celf a sut yn ni'n cyflwyno gwybodaeth am celf. Achos fel curaduron Amgueddfa, ni di arfer a ysgrifennu mewn ffordd eitha ffeithiol am weithiau celf. Felly dyma rhywfaint am hanes yr artist a dyma pam fod y gwaith hyn yn bwysig. Ond ar gyfer y gwaith hyn, oedd rhaid ni meddwl yn gwbl wahanol a ysgrifennu mewn ffordd hollol wahanol am y gwaith achos oedd y gwaith yn cael ei defnyddio ar gyfer pwrpas therapeutig yn hytrach na rhannu gwybodaeth. So oedd hwnna'n broses diddorol i fi. A jyst i rannu enghraifft, mae gen i kind of label nath ni ysgrifennu ar gyfer un o'r gweithiau, sef camlas Sir Forganwg, llun gan John Petherick. Ac yn lle label traddodiadol yr Amgueddfa, dyma beth nathon ni ysgrifennu. Dychmygwch fynd am dro ar ddiwrnod o haf ar hyd y gamlas ym Mhontypridd gyda chôr y wig yn gwmni. Dychmygwch dal eich adlewyrchiad yn y dŵr llonydd oer a rhedeg eich dwylo drwy'r blodau. So mae fe i gyd yn wneud gyda'r synhwyrau. So yn dod ni nôl at y corff a'r profiadau corfforol hyn, ond hefyd rhywfaint o atgofion a emosiynau hefyd. So ni'n meddwl, gallu ti dweud rhywfaint am taflen gweithgareddau nes ti creu a'r broses yn hynny? So eto nes i ni weithio efo'n gilydd ar greu taflen oedd yn cysylltu fel ti'n deud, Stephanie, i bobl ymgysylltu efo'i synhwyrau a efo'r celf a hefyd cysylltu yn uniongyrchol yn emosiynol. So yn hytrach na jyst defnyddio meddwl i edrych am y ffeithiau, sgil yr arlunydd neu beth bynnag, oedden ni'n trio ymgysylltu efo emosiynau, efo atgofion, efo profiadau uniongyrchol yn y presennol, y person yn edrych ar y llun. So oedden ni'n trio creu cwestiynau fel sut fath o bethau oedd y celf yn atgoffa, y cleifion o, pa edrych o gwmpas, pa waith oedd nhw'n denu at am unrhyw reswm fel y lliwiau, be oedd yn y darlun, beth bynnag, unrhyw beth, heb feddwl yn y gormod amdan pam. A hefyd, pa weithiau oedden nhw ddim yn hoffi, achos dwi'n meddwl mae hynny jyst mor bwysig, achos mae gallu cysylltu yn emosiynol fe rhywbeth dych chi ddim yn hoffi yn gret, achos mae'n rhoi yr agwedd emosiynol a bywiogi rhywun. So oedd pobl yn defnyddio y taflenni yma, jyst i ddewis y math o gwestiynau oedden nhw eisiau edrych ar, cerdded o gwmpas, gweld y celf, a weithiau oedd yr artistiaid yn gallu mynd o gwmpas efo'r cleifion a jyst cael sgwrs efo nhw, be oedden nhw'n hoffi. A wedyn hefyd efo'r taflenni,
oedden ni'n defnyddio nhw mewn gweithdai. So oedden ni'n mynd trwy rhai o'r cwestiynau yn y gweithdai, ac yn aml iawn oedd y cleifion eisiau mynd at tyflenni efo nhw yn ôl i'w gwelau yn y ward i gadw nhw a darllen mwy hefyd. Mae hwnna'n lyflu yn dywa. A dwi'n meddwl bod yn bwysig i ddweud, nes i ddim sôn dwi'n meddwl, ond nid gweithio celf go iawn wnaethon ni ddefnyddio yn yr ysbyty, achos mae yna gymaint o resymau pam fod hynny'n amhosib. A mae un ohonyn nhw gyda Covid yw'r blended. Oedd rhaid i ni wneud yn sicrhau bod y gwaith yn gallu cael ei olchi yn rili hawdd. Felly wnaethon ni ddefnyddio atgynhyrchiadau yn hytrach yna gweithio celf go iawn. So oedd hwnna'n diddorol iawn i ni, achos fel curaduron ni fel arfer, ni wedi arfer y gweithio gyda gweithio celf yn y cnawd fel petai. Ond nath hwn agor i fyny ffordd newydd ni o weithio gyda'r casgliad ddigidol yn lle, ac mae hwnna'n rili diddorol. So, wnaethon ni printio'r gweithio mas ar plastic antimicrobial, felly oedd yn ddiogel o ran Covid. Ond nath e hefyd galluogi ni i chwarae gyda, i fod yn mwy abrofol gyda sut mae'r delwedd yn cael ei defnyddio. Felly yn enghraifft, yn rhai o'r ysbytai eraill ni wedi gweithio hefo nhw yn Lakeside yn Caerdydd, wnaethon ni chwythu'r lluniau i fyny fel bod nhw'n anferth ar y wal. Felly oedd e bron fel gallwch chi camu mewn i'r delwedd. A wedyn ni'n gweithio ar hyn o bryd gyda Powys, gyda'r bwrdd iechyd yna, yn creu darnau lot llai bron maint Cerdyn Post, lle mae cleifion yn gallu dal nhw yn eu gwelyau. So mae hwnna wedi bod yn rili diddorol. Mae'r rhywbeth sydd chi'n meddwl bod yn mynd i cyfyngu'r ffordd chi'n gweithio, yn actually mae'n agor y gorwelion, mae'n neud i chi gallu defnyddio'r casgliad mewn ffordd mwy creadigol. Oedd ti'n meddwl bod unrhyw gwahaniaeth neu bod cleifion yn gweld gwahaniaeth rhwng darn o waith celf go iawn ac atgynhyrchiad? Oedd yn neud unrhyw gwahaniaeth iddyn nhw? I fod yn onest, i ddod yn ôl ar y safbwynt, ti'n gwybod, mae'r edrych trwy'r emosiwn oedd y peth mwyaf pwysig. Dwi ddim yn meddwl nath yn neud gwahaniaeth i fod yn onest, ti'n gwybod. A fel oedd yna rhywbeth yn fwy pwysig na dim ond y gwaith celf ar ben ei hun, ond be oedd hynny'n neud i'r awyrgylch. So that ti o hyd yn ymwybodol gweithiau celf ar ysbyty efo'i gilydd, ac bod hyn yn teimlo yn awyrgylch creadigol iawn. A hefyd, yn dyn nhw beth nes di ddeud, Steph, oedd yn ddiddorol iawn edrych ar celf o safbwynt, ti'n gwybod, bod yn saff yn awyrgylch Covid trwy'r acdeg a be oedd angen neud a bob dim. A mewn ffordd rhyfedd, oedd hynny'n rhywbeth reit creadigol o hyd weld, ti'n gwybod, sut mae pethau yn gallu gweithio mewn awyrgylch gwahanol, mewn sefyllfa mor anodd efo Covid hefyd, a sut da ni'n gallu defnyddio ffurfiau creadigol o weithio gyda'n gilydd mewn sefyllfaoedd gwahanol. Ie, dwi'n really excited actually, achos dwi'n meddwl bod wedi agor lot o bosibiliadau newydd i fyny ni, achos mae'r math hyn o waith yn rhywbeth oedd diddordeb gyda ni fel Amgueddfa ynddo fe cyn Covid, ond mae Covid wedi jyst amlygu'r angen hyn ac wedi agor posibiliadau newydd o ran sut gallwn ni ddefnyddio'r casgliad mewn ffordd fwy creadigol, felly gobeithio fawr gallwn ni adeiladu ar sylfaen hyn. Ond jyst yn rili gyflym cyn bod fi'n symud ymlaen i Carys, o'n i am ofyn i ti am y staff hefyd, achos i ni oedd e'n rili bwysig bod y gweithio celf hyn bod ni ddim jyst yna i gefnogi'r cleifion yn yr ysbyty, ond hefyd bod ni'n meddwl am y staff a'r pobl sy'n defnyddio'r ysbyty, achos mae'r pwysau aruthrol wedi bod arnyn nhw hefyd. Felly ges i unrhyw adborth gan staff oedd yn defnyddio'r lle, wnaethon nhw ymateb i'r celf o gwbl? Do, yn hollol. Dwi'n meddwl ar y cychwyn, oedd pobl gyda rhywfaint o sioc, oedden nhw'n meddwl, o be di hyn mewn ysbyty. A wedyn, oedd pobl mor falch, dwi'n meddwl, a gyda fel diddordeb jyst i weld be oedd hyn am olygu.
Ac dros y misoedd wedyn oedd dipyn o staff yn deud, ti'n gwybod, pa mor bwysig oedd dod â celf i mewn, gweithio mewn ffordd credigol, a fel oedden nhw wedi sylwi y gwahaniaeth, dim just i'r cleifion, ond i'w bywydau nhw hefyd. Ie, dwi'n cofio siarad gyda rhywfaint o staff glanhau yr ysbyty, ac oedden nhw jyst yn gwbl, oedden nhw yn llawn egni ac yn llawn... A pobl oedd falle ddim â diddordeb yn celf heblaw am hynny, ond oedd e jyst wedi enyn diddordeb nhw mewn ffordd oedd yn really neis i weld. Dwi'n meddwl lluniau David Hearn oedd y peth mwyaf iddyn nhw, achos oedd lot o'r staff yn dod o'r ardal lleol, a nathon ni dewis lluniau David Hearn o'r cymoedd. O'r 70au, 80au, 90au, ac oedd y staff jyst yn ymateb yn really brwd, yn really brwdfrydig, achos fi'n meddwl mae'r syniad hyn o perthyn ac o'r ardal leol jyst yn really gryf. So i ni oedd e'n neis i cael fynd a gweithio celf nôl i'r ardaloedd o le oedden nhw'n dod. So, os dy ti'n rhyw sylwadau eraill neu adborth cyn bod fi'n symud ymlaen at Carys i drafod cant celf? Na, dwi'n meddwl bod y sgwrs yma wedi'n atgoffa fi, ti'n gwybod, am y profiad cyfan. Ac pa mor wych oedd e, a bod fi mor falch i fod yn rhan o'r profiad, ti'n gwybod, gyda'r bwrdd iechyd. A gobeithio, Stephanie, i gydweithio mwy a ymgysylltu mwy yn y dyfodol. Gobeithio, ie, mae wedi bod yn brofiad dwi'n meddwl yn brofiad anodd i ni gyd, achos y cyd-destun, ond yn brofiad fyddwn ni'n edrych yn ôl ac yn meddwl, oedd hwnna'n rhywbeth really special, fi'n meddwl. Diolch, Esyllt. Diolch yn fawr. So, Carys, at y ti te. So, ni'n mynd i sôn nawr rhyw ychydig am brosiect cant celf. A welwn ni o'r fideo, mae prosiect oedd yn rhoi cyfle i'r cyhoedd i ddweud wrthyn ni pa weithiau celf sydd orau ganddyn nhw, so beth sy'n bwysig iddyn nhw yn hytrach na bod ni'n mynd a gweud dyma'r gweithio celf gorau sydd gyda ni. Felly, allai ti ddechrau jyst trwy ddweud rhywfaint am cefndir y prosiect a beth oedd y syniad sy'n ôl iddo fe? So yr Amgueddfa yn chwilio am ffyrdd o gynnig mynediad i'r gweithio celf yn y casgliad pan oedd yr Amgueddfa ar gau. Yr Amgueddfa Genedlaethol yng Nghaerdydd wedi cau am gyfnod hir, fel mae pawb yn ymwybodol ohono fe. Felly cynnig ffordd i bobl i ymgysylltu gyda'r gwaith celf ar-lein yn hytrach na yn y byd go iawn fel petai. Felly oedd hi'n brosiect democratic, lle oedd y chymunedau a'r cynulleidfaoedd yn rhan o'r dewis yna. Felly oedd yr adran gelf wedi mynd ati i ddewis detholiad o 100. Fi'n meddwl bod byti 50,000, 45 i 50,000 o weithiau celf yn yr Amgueddfa, yn y casgliad celf. Felly dewis 100 o'r rheini i gael ei gosod ar-lein fel bod pobl yn gallu pleidleisio dros eu ffefrynnau. Felly, wnaethon ni benderfynu defnyddio Instagram fel platform, achos oedd rhaid i hwn lansio fewn cwbl o fisoedd ers i Covid ddechrau. Felly, oedd Instagram yn gwneud synnwyr fel platform oedd yn bodoli'n barod a yn ffordd i ni allu creu cynulleidfa ar gyfer celf ar y cyd a prosiectau eraill celf ar y cyd, ond fel bod hwn yn gyfle i ni ymgysylltu gyda cynulleidfaoedd parod ar-lein. Felly, so ysi ati i bostio yr holl weithiau celf yma, 100 ohonyn nhw, yn dechrau mis Medi llynedd. Wnaethon ni ddechrau trwy bostio 2 waith celf bob dydd, a meddwl, wow, mae hwn bach yn ormod o gyfer pobl nawr. So beth wnaethon ni oedd lleihau hynna i 1 bob dydd, fel bod gan bobl 1 gwaith celf i ffocysu arno fe. A oedd e mor ddiddorol, achos bob tro o'n i'n postio gwaith celf newydd dan, sgwni faint o bobl fydd yn licio hwn. A oedd e mor ddiddorol gweld y gymuned yma o bobl oedd yn ymddiddori mewn gwaith celf,
pobl oedd ddim falle wedi dod ar draws nifer o'r gweithiau celf yn y gorffennol, a gweld nhw'n ymateb ac yn cysylltu ac yn ymgysylltu gyda'r amgueddfa mewn dull oedd ddim wedi cael ei wneud gan y sefydliad o'r blaen. Felly, oedd e'n broses rili ddifyr. Oedd e'n ffordd hollol newydd i ni o ddefnyddio'r cyfryngau cymdeithasol, dwi'n meddwl, achos mae gyda ni ar Twitter ac oedden ni ar Instagram, ond ni byth wedi defnyddio fe mewn ffordd mor actif, fel bod ni'n gofyn i bobl actually defnyddio hwn fel ffordd i mynegu barn nhw ac i rannu syniadau nhw ac i pleidleisio, so hwnna'n rili diddorol. Dwi'n cofio o'n i'n rhan o'r tîm fach oedd yn dod i fyny gyda'r cant, restr fer o cant, ac oedd hwnna'n dasg eitha anodd i ddweud y gwir, achos fel wedys ti, mae degau wylio o weithiau celf yn y casgliad, ac i torri hwnna lawr i ryw 100. Oedd hwnna'n rili anodd dros ben, achos gyda ni ddim dim ond peintiadau, ond mae gwaith ar papur gyda ni, mae gwaith cerameg gyda ni, mae gwaith fideo, mae gwaith cyfoes, hanesyddol, ac wrth gwrs mae pawb a'i farn, so oedd pawb gyda cynnydd barn hollol wahanol am beth oedden nhw'n meddwl dyle fod yn y detholiad bach hyn o 100 o weithiau. So nath y proses o torri fe lawr i 100 wedi codi cwestiynau rili diddorol i ni fel curaduron o gwmpas be mae gwerth yn y casgliadau celf a pwy sy'n penderfynu beth yw gwerth y casgliadau celf. Felly, oedden ni'n gofyn i'n hun, beth yw pwrpas hyn, beth ydyn ni'n chwilio amdano fe? Ydyn ni'n chwilio am y gweithiau ni'n gwybod sydd mwyaf poblogaeth? Mae gweithiau fel renwa fenni mewn glas, ni'n gwybod bod hwnna'n un o'r gweithiau mwyaf poblogaeth a enwog a mwyaf pwysig y casgliad. Oedden ni'n chwilio am artistiaid adnabyddus, neu artistiaid sydd wedi cyfrannu rhywfaint at hanes celf. Neu oedden ni'n chwilio am gweithio oedd yn ymddelio gyda syniad o Gymreigdod, neu hanes a diwylliant Cymru, neu hyd yn oed gweithio oedd yn delio gyda materion cyfoes sydd o bwys i ni gyd, fel materion cymdeithasol. Felly enghraifft blancedi ar gyfwng Daniel Trifedi sy'n nath ei actually ennill y fedal aur yn Eisteddfod Sir Conwy 2019 gyda'i blancedi hyn, ac mae'r blancedi yn sôn am syniad o ffoduriaid a pobl yn chwilio am lloches. So, oedd e'n rili anodd i penderfynu beth ddyle fod yn y 100 yn y detholiad bach hyn o 100 o gweithiau. So erbyn y diwedd, cymysgedd oedd y 100 terfynol, ac oedd e'n cynnwys gweithiau enwog, gweithiau adnabyddus, gweithiau poblogaeth, ond hefyd falle rai oedd yn llai adnabyddus, neu drysorau bach oedden ni'n meddwl bod yn bwysig i bobl falle gwybod amdanyn nhw. A dwi'n siŵr, os oedd grŵp arall o curaduron wedi gorfod wneud y list, fydden nhw wedi dod lan gyda 100 hollol wahanol, neu falle bydd rhywfaint o overlap, ond oedd e'n, ni'n gwybod mae detholiad eitha personol oedd y 100, ond oedd rhaid cael man cychwyn i fynd at cyhoedd. A fi'n meddwl beth oedd yn heriol i'r curaduron oedd dangos yr amrywiaeth yna sydd yn y casgliad, achos mi oedd yna 7 ges i spreadsheet enfawr o'r 100 o weithiau celf yma, a siwrt oedd hwnna wedi torri lan mewn i wahanol gasgriau neu mudiadau celf. So oedd celf hanesyddol, celf fodern, celf gyfoes, ffotograffiaeth, cerflunwaith, celf gymhwysol, a wedyn casgliadau eraill oedd bach yn wahanol i beth fydde rhywun falle yn arferol yn meddwl am waith celf. So oedd fel stone carving neolithic yn rhan o'r casgliadau eraill yna, a falle rhywbeth mae pobl yn tueddu feddwl am waith celf fel darn o waith celf olew neu rhywbeth ar wal, a bod dyna lle mae'n aros. Ond beth oedd yn bach o sbri am y prosiect yma oedd bod e'n gyfle i weld y gwahanol gyfryngau yna, a siwrt oedd modd cyfleu rhain ar Instagram, a beth oedd mor ddiddorol oedd gweld pa weithiau celf oedd yn edrych orau ar y platfform hefyd, achos oedd rhai o'r gweithiau hanesyddol, fel ti'n gweud Steff, sydd fel arfer yn boblogaidd iawn, actually ddim yn gweithio cystal ar
ar Instagram fel platform wrth gymharu a rhai o'r gweithiau mwy cyfoes, oedd falle am mwy o liwiau llachar yn nhw neu bach mwy dynamic ar gyfer y platform sydd wedi cael ei greu yn y byd cyfoes a'r byd sydd ohoni. Ac oedd hwnna'n rhan mor ddifyr o'r broses. Ie, dwi'n meddwl bod hwnna'n rili diddorol yn ddiwe. A hefyd y syniad hyn o, oedd yna rai gweithiau celf sydd ddim yn, falle mae gwaith fideo dyn nhw neu installation. So oedd yna rhyw fath o challenge o gwmpas sut ydyn ni'n cyflwyno rhain ar platform fel Instagram. So sut ydych chi ati i rhannu rai o'r gweithiau hynny? So un o'r gweithiau oedd hi'n barn yn defnyddio'r organ sydd yn un o'r orielau yn yr amgueddfa. A os fi'n cofio'n iawn, oedd yr organ wedi cael ei chwarae yn barhaol, neu'n barhaus am gyfnod penodol yn dod yn ystod yr arddangosfa gyda chi, fi ddim yn gallu cofio pryd, rhai blynyddoedd yn ôl nawr. So oedd clip hir iawn dros awr a hanner gen i o'r ddarn o gerddoriaeth yma'n cael i pherfformio. Ac ni'n meddwl, does dim angen rhywbeth cweit mor hir ar hwnna ar hwn, achos mae pobl yn mynd i wylio fe am hyn a hyn o amser, a wedyn diffodd a symud mlaen i'r peth nesaf ar Instagram, achos dyna fel mae pobl yn defnyddio'r app. A so felly, o'n i wedi gweithio rhywfaint gyda'r adran ddigidol a gyda'r curaduron i weld lle fyddwn ni'n gallu torri'r clip yma'n llai, fel bod e'n gwneud synwyr ar Instagram hefyd. So oedd pethau fel yna, oedd e mor ddiddorol gweld sut bydde pethau'n eistedd a rhai o'r gweithio celf, nhw mor fawr, ond nhw ddim yn ffitio cweit yn iawn, so oedd eisiau gosod nhw ar gefndir gwyn neu rhywbeth er mwyn bod nhw'n ffitio ar y cyfrif yn iawn. Felly oedd cwbl o heriau mwy technegol, fi'n meddwl, mwy nag unrhyw beth. Ac oedd hwnna, oedd e just mor, oedd e'n agoriad llygad i fi, chos o'n i ddim yn gwybod beth oedd ar gael yn y casgliadau, a'r amrywiaeth yna sydd ar mor gyfoethog i'r casgliad. A fi'n meddwl rhai pethau chwaraes, ac oedd hwnna'n eitha neis bod ni'n gallu bod yn chwaraes gyda hwn, a bod celf ddim yn rhywbeth sydd mewn sefydliad, mewn adeilad ar wal, bod e'n rhywbeth sydd yn gallu bod yn rhan o'n bywyd ni yn ein ffôn, yn y ffôn symudol. A fi'n meddwl hwnna, fel y ti'n siarad gyda Esyllt gyda am y broses llesol yna, a sut mae celf yn gallu bod yn rhan o'n bywyd ni ym mhob man, a fi'n meddwl dyna beth mae defnyddio'r cyfryngau cymdeithasol yn galluogi pob petai. Ie, fi'n cytuno. A mae'n clymu mewn gyda'r syniad o sut ydyn ni'n gallu cyflwyno'r casgliad celf genedlaethol ar blatfform ddigidol a symud mewn i'r dyfodol. Dyma yna blatfform collections online gyda ni'n barod, ond does ddim pob un o'r gweithiau ar-lein eto, a mae rai yn anoddach na geiriau allu rhoi ar-lein, so oedd yn cyfle i ni arbrofi gyda hynny rhywfaint hefyd. So o ran, fi'n meddwl beth mae pobl eisiau gwybod, pa weithiau fath mas ar y blaen, beth oedd y top 3? Top 3 oedd, yr un cyntaf oedd fas, sydd yn lliwgar iawn, a sa'n meddwl oedd y curaduron wedi disgwyl bod hwnna'n dod mas ar top. So, balcony diptych gan, atgoffa fi Steff. Betty Woodman, ie. Betty Woodman. Mae cant o weithio cael yn chwilio gwmpas yn henni ar hyn o bryd. Betty Woodman, a wedyn oedd llun David Hearn o Aberfan yn ail, achos fi'n meddwl mae mor emosiynol fel llun, a mae mor adnabyddus fel llun hefyd. A wedyn y trydydd un oedd, atgoffa fi, fi'n hopeless, sorry. Peter Prendergast. Peter Prendergast, ie. Blaenau Ffestiniog. Blaenau Ffestiniog, sydd yn enfawr. Mae'r gwaith cael fyna'n enfawr. A oedd e just, chi ddim yn gweld y manylder sydd ar y llun ar Instagram, ond oedd pobl yn amlwg naill adnabyddus o'r gwaith, neu'n adnabyddus o Peter Prendergast,
neu y ffaith o blaen y ffestiniog oedd e, a mae'r lliwiau'n rili joiadol yn y llun hefyd. Felly, fi'n meddwl, mae'n ddiddorol gwybod beth oedd y top 3 a pethau falle oedd pobl ddim wedi disgwyl bob tro chwaith. A beth oedd mor ddifyr oedd gweld beth oedd yn apelio a beth oedd ddim cystal ac beth wedon ni oedd os oedd rhywbeth yn cael lot o likes a lot o traction fel petai ar Instagram, fyddwn ni'n gweud wrth y gynulleidfa mwy am y gwaith celf yna, byddwn ni'n rhannu mwy o wybodaeth amdano fe, a byddwn ni'n cael cyfleoedd iddyn nhw ymgysylltu â gwaith mewn ffordd wahanol. Felly o'n i'n trwy Instagram stories, o'n i'n creu rhagor o tidbits o wybodaeth i bobl a pryd gafodd y gwaith i greu a pam a beth oedd yn arwyddocaol am yr artist yna yn eu cyfnod nhw a math yna o beth. So oedd hwnna'n ffordd i bobl gael gwybod chydig bach mwy na beth fydde'r teil bach ar Instagram wedi gallu gwneud yn y lle cyntaf. Ie. Beth sy'n rili diddorol am y tri dath mas ar y top yw'r amrywiaeth. Felly dwi ddim yn meddwl oedd unrhyw un yn disgwyl i darn o waith cerameg dod yn gyntaf, ond oedd hwnna'n rili neis. Beth sy'n rili neis yn enwedig yw mae darn o waith celf gan benyw oedd e. Dwi dod mas o'r blant, so Bessie Woodman, mae hi'n Americanwraig. Ac mae vases ydyn nhw, rili mae nhw mwy fel cerfluniau, achos mae hi'n defnyddio'r cerameg mewn ffordd rili creadigol. So mae fe'n cymysgedd o gwaith 2D a 3D, a mae hi'n arbrofi gyda siap a maen nhw'n rili lliwgar, so maen nhw'n rili dynadol, a mae Betty Woodman yn amlwg yn enwog byd-eang. A wedyn ni gwaith David Hearn, beth o'n i ddim yn sylweddoli, oedd y lluniau David Hearn oedd un o'r ffotograffwyr cyntaf i fynd pan ddigwyddodd y drychineb yn Aberfan. Fe oedd un o'r ffotograffwyr cyntaf on the scene. A wedyn nath y lluniau nath ei gymryd, fel wedys i, maen nhw'n drawiadol dros ben, maen nhw'n emosiynol iawn. So mae'n dangos dau bachgen ifanc yn edrych i lawr ar pawb yn twrio trwy'r ysgol. Ond fe ddefnyddiwyd y lluniau yna yn rhan o'r investigation oedd wedi digwydd ar ôl, felly oedd nhw'n rhan bwysig o cofnodi beth actually ddigwyddodd ar y diwrnod hynny. So mae nhw'n lluniau sy'n rili bwysig o ran hanes Cymru a hanes y cymoedd yn enwedig. A wedyn i'r trydydd un, Peter Prendergast, dwi'n meddwl beth sy'n rili diddorol a beth sy'n rili exciting i ni yw yn amlwg bod tirlun llechi y gogledd wedi yn ddiweddar cael ei gyhoeddi'n safle treftadaeth y byd. So mae lluniau Peter Prendergast o blaen y ffestiniog ac o'r tirluniau llechi yn wedi cael statws hyn o maen nhw'n trysor o bwys dros y byd i gyd, so mae hwnna'n wych. Ond allai gofyn, cyn bod ni'n gorffen, diddordeb gen i gwybod gennych chi, gen ti Esyllt a Carys, beth oedd eich hoff weithiau chi, os fyddwch chi'n gallu dewis gwaith celf o'r casgliad i fod yn y top 3, beth fyddwch chi'n dewis? Mae hwnna'n gwestiwn mor heriol, a fi ddim yn pechu unrhyw un, ond, oedd gymaint yn bwysig i fi, so mae gan mam a dad brint o'r clogwyn ym Mhenath gan Alfred Sisley. So mae hwnna wastad yn mynd i fod yn bwysig i fi, achos mae'n lun fi wedi tyfu lan gyda ge. Fi wrth y modd gyda gwaith Monet, so oedd y San Giorgio Maggiore yn y gwyll, a fi wrth y modd gyda'r lliwiau yn y dalun yna. Mae'r set o 4 cwpan a saucer gan Lucy Ree. Maen nhw'n bert achos maen nhw mor fach, maen nhw mor gael, maen nhw mor syml, a maen nhw'n teimlo'n gyfoes iawn, fel rhywbeth fydde rhywun wedi gwneud 2 flynedd yn ôl, bod nhw wedi cael ei gwneud 70 mlynedd yn ôl. A fi'n meddwl, mae gymaint o bethau, a bob tro ni'n postio rhywbeth, this is my new favourite, dyma'r un i fi. Ond mae rai fi wedi, yr un oedd wedi'n haro i fwy nag y lleill, oedd
ffotograff gan Clementine Schneiderman a Charlotte James o'r enw It's Called Fashion, Look It Up, Merthyr. A mae'r llun, mae'n chwreus, mae'n llun o cwpl o ferched ifanc iawn yn sefyll o flaen wal gerrig gyda Merthyr tu ôl iddyn nhw. A mae'n ddehongliad doniol a thyner o blentyndod a hunaniaeth y cymoedd a yr elfen yna o gymuned. A maen nhw gyd yn gwisgo gwisg angladdol, a maen nhw gyd yn edrych yn eitha edgy, maen nhw bron yn edrych yn Victorianaidd, a mae lipi coch gan un ohonyn nhw. A maen nhw'n edrych yn hŷn na beth ddylen nhw fod. A fi wrth y modd gyda'r elfen yna o ddarn o waith sydd yn chwaraeus a sydd yn adrodd lot o wahanol straeon mewn un dadlyn. Felly dyna yw fy hoff un i o'r casgliad yna o gant. Mae hwnna'n wych yn dweud. Eto, cymoedd yn dod drwodd, fi'n rili falch i weld, achos bod fi'n dod o'r cymoedd. A'r syniad o gymuned yn dod drwodd yn rili glir hefyd. Esyllt, oes dy ti ffefryn? Wel, da chi'n gwybod be? Dwi heb fod ar Instagram eto, so dwi heb bleidleisio, dwi heb weld nhw. So yn syth ar ôl hyn, dyma beth fyddai'n neud, dwi'n edrych ymlaen. So, Carys, beth yw'r handle at Celfar y Cyd ti bawb? Celfar y Cyd, ie. Ond o'r casgliad gaethon ni yn yr ysbyty, dwi'n meddwl eto ffotograffiaeth David Hearn, a dwi'n meddwl am un yn arbennig nawr o edrych dros y iardiau cefn mewn tai yn y cymoedd, efo cwbl o'r golchi wedi cael ei wneud, ti'n gwybod, y strydoedd cul, bywyd bob dydd yn y cymoedd yn y 70au, nath ddod â pethau'n fyw i fi rywsut. Ie, mae'r llun yna'n wych hefyd yn dweud. Diwrnod golch, dwi'n meddwl, yw enw'r llun. O, dyna ni, ie. So, di'r llun yn y cymoedd oedd y diwrnod pan oedd pawb yn neud i golch. Dyna ni, ie. Wel, diolch i chi. Ni'n dod i ben nawr yr awr. Mae wedi bod yn lyflu i sgwrsio gyda chi ac i meddwl nôl am popeth ni wedi cyflawni. Dwi'n meddwl mae'r prodiect wedi bod yn un andros o ddiddorol ac yn un sydd wedi gorfod i ni gweithio mewn ffyrdd newydd a ffyrdd mwy creadigol, a mae wedi bod yn pleser i'r gweithio gyda'r ddwy ohonoch chi. Felly diolch yn fawr i chi. A diolch yn fawr i unrhyw un nath ymuno gyda ni heddi. Dwi ddim yn meddwl bod unrhyw sesiynau wedi bod. Felly newn ni galw hi'n diwrnod heddi te. Diolch. Diolch. Ta-da.